Let's make this clean, boys. No civilian casualties. None of you fucking fucks move! Get on the floor! None of yous is gonna get a medal for playing hero. All yous gonna get is a bullet to the heart! Don't none of you worry about nothing. We're here for the bank's money. It's going to a greater cause. Shut up and handle the safe! Open the door! Open the door! Open the door! Open the fucking door! Okay, okay, wait a minute. I got it. Get on the floor! Now! But, sir! You too! Okay, okay. Hey, yo, I'm a gun club member. I'm gonna take these rookies downtown. Are you with me? Hey, what's your name, son? Luis. But this ain't such a good idea, bro. Yeah? They said catching that pass in my high school championship football game was a bad idea, 'cause I broke my leg in 13 places, but I scored a touchdown and won the game. The world was built out of bad ideas, my friend. Come on. The PE-4 has been molded and is set to explode in 60 seconds. Now listen, people, we're your friends. Me and me brother here. Why are you telling them we're brothers, you idiot? That's gonna make it hard for them to find us, isn't it? I'm trying to be honest with these people. We put them through a lot today. Fuck these people, fuck your cause. That shit's over. Ireland's not the only thing that's green. Dollars are too. Now you've said bloody Ireland. That's gonna narrow the search, ain't it? Fuck you! Take the needle out your arm, then tell me what to do. I'll let you tell me what to do when you stop shoving half a Bolivia up your nose every Saturday night. Motherfucker! Fuck! We told you not to fuck with us! Shit! Michael! Saint fucking Michael! Fucking shit! Get the money! Me and my brother will watch the kids! Ja gut. Das Geld muss ma wieder einholen. Was sagt mir der? Fünf Sterne. Um Gottes Willen. Ich mein, vier waren schon der Horror. Aber fünf. Das ist mein sicherer Tod. Wo ist die Kohle? Eine ganze Paletten voll schon. I got all the money I could. There's still some in there, though. We ain't got time to go back in. Let's move out, boys. All civilians must evacuate the area. Move in! Move in! Go, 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 go! Come on, let's do this, people! Let's handle this peacefully. We have you surrounded. There's a bacon factory out there. Shit! Ich tät mal sagen, da wird ganz schön was geboten, gell? Scheiße. Ja, bei fünf Sternen ist schon wurscht. Da können wir jeden Bullen beschießen. Alter, wer ist das da? Da, mit fliegende Bullen. Mal weg da. Weiter, Buben, keine Faxen. Wir müssen weg da. Wer ist da? Ein Bulle. Das Problem ist, ich hab keinen Raketenwerfer, gell? So weit schon fort. Moment. Wo sind meine Granaten? Da sind sie. Feuer frei. Jawohl, seht das. Moment. Polizisten von links. Ja, das war jetzt los, Anselmo. Ja gut, die Kiste brennt. Ja, du hast. Weg is er. Ja, mir sagen, das war ein ordentlicher Abflug. Ja, schon wieder Westen. Geil. Vorne lauft's. Die sind uns auf die Fersen. Meine Munition. Ja, es sind zu viele Cops. Die fallen dem früher ein. Moment. Wie schaut denn aus? Wo ist denn der zweite? Da ist er. Alter, schick die. Die Lage ist ernst. Ja, tut mir. Ja, sitzt Thomas. Oh, mit dir. Dieser Rottleffi. There ain't no reason to get in my way. You can't threaten innocent people. Wo möcht der? Da rein. Ja, wo sind denn die? All I gotta do is pull the trigger on this one. Let us go fucking peaceful like. Ah, da steht er. Ich müsst den Deppen da schießen. Jetzt zeigt mir einen Gegner, aber wo? Moment. Bisschen Munition. Ja, so, mein Bulle, brennst du etwa? Ein brennender Bulle war immer noch der beste Bulle. Pass auf. Geschenk des Hauses. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Gehen wir wieder weiter? Oder nicht? Jetzt zeigt mir da vorne einen Gegner. Aber wo? Wir hängen fest in Chinatown. Ja, da ist er. Oh, Lümmel. Down the alley, boys. Okay, Burm, weiter geht's. Hinten rundum. Cash is ours now! Wo sind die hin? Da rein. We see him! Right there! The LCPD has you surrounded. Drop the weapon. Shit! They sent a chopper after us! There ain't no getting away! We're done! Control yourself, Derek. I got a plan. Where do you think you're gonna go? Let's bring these fuckers out. Empty everything we got in here. We ain't doing that neither. Follow me. We'll lose them in the subway. Okay, ab in den Underground. Ja, und das da. Hat sich verlaufen. You don't wanna die. They're after us, boys. Check the other platform. Mach den Weg frei. Oh Gott, war da verkehrt. War nicht meine Absicht. Oh Gott. Wie ist die Lage, Freunde? Weit unten. Mir gehen allerdings die Kugeln aus. Da, mal wieder. Moment, die steigen mir um. Hey, warte mal. Die Munition. Munition für Sturmgewehr. Weg das. Heavy Weapon. So, wer dabei? Die schwere Knarre. Ja, diese feigen Bullen schon. Oh Gott, einer weniger. So, mal, Nachschlag. Kumpel, geh weg. Die Granate. Der noch nicht. Jawohl, weg das. Nur ein fliegender Bulle. Ist ein guter Bulle. We can't let these cops pin us down in here. Fuck! Screw you all! Wo soll der festnageln? Oh, ich seh schon. Eine ziemlich blutige Flucht, ha? You don't wanna die for the bank's cash. Shit, that was closer than I'm comfortable with. You could've mixed the explosive better, couldn't you, Derek? Hey, Freunde, bleibt mal in der Mitte. Careful of your boy Michael. He should be with us right now. Michael was unlucky. It wasn't anybody's fault what happened to him. And the explosive did its job. Now both of you, shut the fuck up. There's gotta be a way out of here, boys. Come on. Wartungsluke. Welche Luke? Und da gibt's noch ein Medikit. Achso, das brauch ich gar nicht. We got some climbing to do, boys. Moment. Hold on to your money. Männer, zurück. Eine Sackgasse. Die Gasse Sack. Dorfe. Es ist eine relativ lange Mission, gell, muss ich zugeben. Aber wir leben noch. Das ist die Hauptsache. Drei Sterne. Ja, gut. Drei Sterne sind zwar auch nicht gut, aber besser als fünf. Da schau her. Mein Fluchtfahrzeug. Komm, steigt ein. Wir müssen weg da. Die Lage ist ernst. Shit, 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 shit. Ein Mopedfahrer, schön. Damn it! Hier, Straßenraudi. Nice to him for once in my fucking life. Kid only wanted to help. Love you, Pappy. Hoppala. Happy you spoke to him. Didn't matter what you were saying. Yeah, well, now I gotta explain to his folks. Jetzt fahr ich allerdings in die verkehrte Richtung. Ich Depp. Moment. When your kid is living a life, you gotta expect someone to come through the door and break this sort of news. That does not make it any easier to hear. And we aren't safe yet. Eye on the road, Niko. Ja, um Gottes Willen. Jetzt kommt mich gleich. Neither do I. Jetzt hab ich allerdings nicht aufgepasst, was der gesagt hat. Weil ich auf der Flucht bin. Männer, aus dem Weg. Ja gut, wahrscheinlich muss ich wieder heimbringen, gell? Diese Pfeifen. Und ich bin aus dem Radius heraus. Das heißt, ein bisschen warten. Ja, schau mal das an. Eine Straßensperre. Extra für mich. Ja gut. Weg das. Wer kann dieser Kasperlverein wieder heimfahren? Aber ich weiß noch ganz genau, an der Mission bin ich öfters mal gescheitert. Aber heut hat es hingehaut. Muss aa mal sei. Vorsicht, Vollgas. Hoppala. Da hab ich einen Polizisten gerammt. Das haben die nicht so gern. Ja, was ist denn das da? Ein Mopedfahrer. Schau, wie der fliegen kann. Moment, die nächste. Vorsicht. Jetzt müssen wir gleich da sein. Da sind wir. Einmal ums Eck, bitte. Ja, da stehen sie schon, schön. Thanks, Niko. You're a damn good man. I wasn't just driving you two. The money was in the car as well. Remember that. We won't forget it, Niko. Here's your cut. I tell Gerry you did good. He might give you a call or something.